Hola chicos, hoy día en el video de hoy vamos a abrir pues mi colección de slime, se lo voy a mostrar y entonces pues vamos a empezar el video. Voy a ubicar bien la cámara. Ahí ya. El primero que tengo es este de acá. Este fue el primero que me compraron en la tienda. Este es un slime negro. Este es de Foamy porque no se pega, ¿ven? Pueden ver, no se pega a la ropa, nada. Y este es uno de mis favoritos y pues me gusta mucho, pero se seca muy rápido. Este es uno de mis favoritos. Y les cuento que también ya me va a crear mi Instagram y voy a editar ya videos, pues porque mi mamá me va a descargar una app. De repente me compran cámara, porque yo siempre grabo mi canal, pero en el celular. Bueno, este es uno de los... ¿Cómo quisiera que lo toquen? Está bien rico esta cosa. Y en serio, yo ya lo he tocado. El siguiente es el que yo hice, uno que yo hice. También es otro que yo hice. Este yo lo hice, este de acá es el único que me ha durado, o sea, porque los demás mis papás lo han perdido. Play-Doh, tengo un vasito. Play-Doh, pero no es Play-Doh. Y este es el... No sé si lo puedo meter tan bien, miren. Es uno de mis favoritos. Este me gusta mucho. Y va a venir mi mamá a venir acá conmigo a grabar, pues también va a enseñar mi colección. De repente, miren. Y este es uno de mis favoritos. Por si pueden observar el color. A ver, lo voy a mostrar un poquito más. Miren, miren. Bueno, miren, les voy a dejar que se vea más o menos el color. Es un color súper vivo. Solo que, ¿cómo quisiera que vean el color? Es un rojo con bolitas. Rojo con bolitas. Ahorita no vienen, papi. No vienen, tienen miedo. No quiere salir en publicidad. Ya pues ya ponerle slime. Este lado, y el siguiente es uno de mis favoritos que me lo acabo de comprar hoy día me lo compré y ya recién me lo compré y me gustó mucho. Es uno de pañal, creo, no sé. Pero sí se puede hacer algunas cosas. Entonces, sí, es como nievecita. La tapa me mola. Este también es uno de mis favoritos. Quise hacer para que venga mamá a ver, preguntarle, mezclando mi colección de slime. Tengo también estos moldecitos de... Tengo un plátano. También tengo una piña. Una uva. Una pera. Ay, mi slime. Sí, estos son de estos dos slimes. Los son del rosado y los cabello amarillo. Ay, no, se me queda un poquito, miren. Se me queda un poquito, no importa, voy a coger. Y este tiene un adornito, el amarillito, se lo metí. Ay, no, miren. Ay, no, OMG. Tengo cara de OMG, ¿verdad? ¡Ah! Y ahorita viene mi mamita a ayudarnos a grabar. No, a grabar no, para preguntar. Les voy a mostrar. Este es de... A ver. Este es de Soy Luna. Canica de Soy Luna, miren. Soy Luna. Este es de Soy Luna. Esa pobrecita. No, yo se lo agregué porque tenía una. Me gusta mucho. Y yo creo que el video de mezclando mi colección de slime se los haré mañana. Hoy ya no hay tiempo, chicos, discúlpenme. Pero este es uno que acabo de hacer. Después se va a hacer como un rosito. Mañana les muestro el resultado. Es como una naranjita, miren, este es mío. Y el último es este de acá, que me lo compraron pues ayer. Y esto es todo para el video de hoy. Adiós. Y por si buenas noches.